Bazalwane, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, siyayibonga inkosi uJesu, bafethu, ngokuthi sigcine. And ngihlezi ngisho, bazalwane, ukuthi ke when God keep you, when God save you for another day, it's because there is a purpose, and that purpose, it's up to you to run after it, uyijahe, uyifice, ngoba kunesizathu uNkulunkulu asuke ekugcinele sona. Siyambonga uNkulunkulu, bafowethu. May God bless you, may God be with you. Ngaphandle komosha isikhathi, ake singene ezwini namhlanje, bafethu, esizolithola laphana ngokaLuka chapter number 10 uverse number 19. Luke 10 verse number 19 kufundeka kanjena-ke: "Bhekani, ngininikile igunya lokunyathela izinyoka nawofezela, naphezu kwamandla onke esitha, anisoze noniwa lutho." Amazwi kaJesu lawo athi, "Bhekani, behold, I have given you authority, I have given you power and authority to trample over snakes, over serpents and scorpions, and all the powers of the enemy, and nothing will ever harm you." Ngimnikezile, I have given you. Lize lithi laphana kuMathewu, you are given for free, so you must also give back for free. Uthi uJesu, "I've given you this power, I've given you this authority." Nginikeza igunya, nganikeza amandla, and anisoze noniwa yilutho. Lithi sikaNkulunkulu, baphuma labafundi uJesu ayekade bathumile, ebanikezile leli gunya, bafike benza exactly lento uNkulunkulu ayibabizele yona, ngoba uma uNkulunkulu ekunikeza into bese uyisebenzisa ngokwe-order ne-authority nangokwegunya uNkulunkulu akunikeze lona, I guarantee you leyo nto leyo izofika isebenze, because the order is coming from the above, the order is coming from God. I-order ivela kuNkulunkulu onikeza amandla. Lithi zikaNkulunkulu, wasethi, "Bhekani, nginikezile." Uma buye bebuya bajabule, bagxuma, bathi, "Ujesu, omoya abangcolile bayasithobela, amadimoni ayasithobela, kodwa Jesu, ngempela usenzani? Uyazi, masiqhamuka zonke izinto ziyafithika ngapha nangapha ngenxa yegunya osinikeze lona." Uthi, "Nginikezile, yebo, leli gunya, nganikeza namandla, igunya lokunyathela iy'nyoka." Iy'nyoka represent the demons, iy'nyoka represent the devils, iy'nyoka represent all the strongholds. Iy'nyoka zimele zonke izinto uSathane abeke phambi kwasathane azethembe ngazo ukuthi angakwazi ukuphumelela ngempilo yakho. Namhlanje ngifuna ukuzokunikeza isiqiniseko, mntakababa, ukuthi uJesu ukunikeza igunya. Kunamandla avalelwe la ngaphakathi kuwe, kune-authority evalelwe la ngaphakathi kuwe. When you call the name of Jesus, uma ubiza igama likaJesu, everything must bow. Lithi izwi kaNkulunkulu, uJesu unikeziwe leli gama ukuze wonke amadola asemhlabeni namadola asezulwini namadola angaphansi komhlaba, wonke lawo madolo, at the sound of the calling of his name, aguqe. Bafowethu, siguqisa zonke izinto. Asiguqisi ngamagama ethu, asiguqisi ngamandla ethu, asiguqisi ngegunya lethu, kodwa zonke lezi zinto sinikeze uJesu. Namhlanje futhi uzokutshela, mntakababa, ukuthi ungalingi uzibukele phansi. The authority that has been given to you is so much powerful to a point yokuthi ayikho into engama phambi kwakho. UJesu sinikezile leli gunya. Our assignment and our duty is to make sure that we use this authority according to how God has given us. Ayikho into, lithi anisoze noniwa ilutho. There's nothing that can stand phambi kwethu because of the authority that God has given us. If you can recognize and know ukuthi yini uJesu le asinikeze yona, ngeke sihambe sithilaza, ngeke sihambe silo sincetheza, kodwa because we will be understanding that we are given the authority from above. Osekusele kithi is to use the authority and see it bring forth the fruit that it was designed to bring from the first place. May God bless you. UNkulunkulu makanibusise egameni likaJesu, amen.